Shalom. Semuanya saksian kuasa Tuhan yang begitu dahsyat dalam hidup saya. Saya sangat bersyukur banget, saya sangat berterima kasih sama Tuhan bahwa berhari-hari saya sakit batuk yang gak kunjung sembuh. Tiba-tiba kemarin itu dalam sekejap saya sempat batuk lagi, batuknya itu sampai membuat saya sakit banget, sampai membuat terus keringat dingin keluar semua. Dan kemarin semalam Tuhan sembuhkan saya. Cuma saya berseru sama Tuhan, saya bilang, Tuhan ini kenapa, saya sakit apa, kenapa gitu, tolong saya Tuhan Yesus, tolong saya. Tiba-tiba Tuhan Yesus sembuhkan saya tidur semalam, saya tidak batuk-batuk lagi, bahkan sampai hari ini saya tidak batuk-batuk lagi, semua karena kuasa Tuhan Yesus.